Tere hommikut, head arstid! Hommikul siia sõites ega midagi kritseltades paperile, mõeldes, mida rääkida. Ega kõik inimesed arvavad, et nad on targad kahes asjas. Üks on arstid ja teine on õpetaja elukutseja. Nad teavad kindlasti tunduvalt paremini kui kõik need, kes te olete ülikoolis püksitagumiku kulutanud ja praktiseerinud aastaid ja aastaid. Eesti tervishoiusüsteem paistab maailmas silma mõistlike kulutuste juures saavutatud hea tervise näitajatega. Need näitajate hea tulemus on ju tegelikult teie töö. Tihti arvatakse, et betooni valamine ja kallite aparaatide ostmine on see, mis kõik heaks teeb. Just rääkisime enne liidu juhataga, et kui vaadata Soomes, siis ka vanade, kuid korras ja hooldatud seadmetega saadakse sama töö ära teha. Kui viimastel aegadel suurte haiglate uute blokkide avamisel vaatad, et kuidas Tartu või Tallinna poole peal on raha ühtepidi betooni pantud ja teistpidi seadmetesse pantud, siis vahest tekib küsimus, kui Siemensi meestega rääkida, et käed ka hooldamas Rootsis. Ja millegi pärast Rootsis ei investeerita nii palju, kui investeeritakse Eestis. Ühtepidi on see hea. Aga kas me peame investeerima ainult seadmetesse ja betooni või tegelikult peaks rohkem mõtlema teie peale, sest tegelikult meie, kui tuleme teie juurde, usaldame teid ja teie olete need, kes teevad need otsused ja need otsustest tihti sõltub, milline on minu kui haige tulevik. Tänane tervishoiusüsteemis on palju küsimusi ja eks need, kuidas oleks paremal moel tagatud vajalik abi inimestele, kus ja millised teenused peavad inimestele kättesaadavad olema, kuidas oleks parimal moel tagatud meditsiinipersonali ja tehnoloogia võimalikult efektiivne kasutus, kuidas tagada konkurentsivõimeline palk arstidele ja õdedele. Solidaarsuse põhimõtte on ravikindlustuse laialdane kättesaadavus Eesti elanikele ning selle tulevane turvatunne ja garantii tervishoiuteenuste kättesaadavuse osas on põhimõtted, mis peavad igal juhul säilima. Samas on näha, et elanikkonna vananemine ning tervishoiutehnoloogiate ja ravivõimaluste areng on järjest enam suurendamas kääre ravikindlustuse võimaluste ja ühiskonna ootuste vahel. Seega vajavad ravikindlustuse jätkusuutliku rahastamise küsimused, arutelu ja otsuseid. Aga kus neid otsuseid ja arutelud tehakse? Tihti tundub, et otsused teeb haigekassa, kes minu arvates on finantsasutus, kes lihtsalt ostab teenust haiglate käes. Kas teevad seda poliitikud? Vahest tundub, et võib-olla ministeeriumi mõni ametnik või peaks hoopis küsima teie käest. Seega ühelt poolt tuleb leida süsteemi lisarahastust, teiselt tuleb kahtlemata aina enam kõigil osapooltel pöörata tähelepanu sellele, kuidas tervishoiusüsteemi sees suurendada efektiivsust ja tagada teenuste korraldust selliselt, et see arvestaks inimeste tervise vajadusega ning et arstiabi oleks kättesaadav õigustatud aja jooksul, samuti et teenuste osutamine oleks optimaalne ressurssite kasutust silmas pidades. Praegusel poliitika tundub, et paneme maakonna haiglat kinni, jätame alles 5 haiglat ja kõik arstid, kes on nendest 5 suures haiglas, peaksid sõitma ühtepidi iga nädal kuskil maakonda või teistpidi kõik haiged peaks sõitma siis Tallinn, Tartu, Pärnu või Ida-Virumaa. Ühel poolt, kui pensionär sõidaks, ei juhtuks ju riigil midagi. Maksab bussi pileti, saab veel riik tulu, aga tavaliselt on ju see, et eakad inimesed ei saa ise hakkama. Keegi töötav inimene
sõidab temaga kaasa. Jääb saamata riigil see tulu ja kellelgi inimesel on oma kulu. Ja ma olen aru saanud, et teie käest pole kellegi käest küsitud, et kas te olete valmis sõitma iga nädal üle Eesti kuhugile oma mõistust ja tarkust jagama ja haiged vastu võtma. Minu arvates tuleks suuremat rõhku panna haiguste ennetamisele ja inimeste tervise käitumise suunamisele. Ühel poolt on meil käivitunud mitmed sõeluuringud ja selle aasta teisel poolel ka uuena jämesoolevähi sõeluuring. Ja fookuses on laste pool, kuid kui vaadata haigassa eelarvet, ja vaadata, et ennetamise peale on seal ainult 1%, siis ma usun, et see 1% on kindlasti tunduvalt väiksem, kui ta tegelikult olema peaks. Ja tihti me unustame ära uuenevad asjad, mis vahest eufooriaga tõusevad maailma tippu, ehk geeni pool, ja siis samal hetkel tundub, et seda nagu ei olekski vaja ja nad peavad ise kuidagi rabelema. Väga väikest rahadega oleks võimalik väikses Eesti riigis selgis teha kogu rahvastiku enamuse geeni pool ja läbi sellega selgitada, mis, kus ja millal midagi võib juhtuda või mis hetkel, kui arst ei oska hetkel öelda, mis on siis tänane arvutipark, oskaks öelda pereanalüüsi järgi väga palju ette ka arstidele, ainult kirjutamata on see rida, et iga arst oskaks seda välja lugeda. Et on asju, kus hoitakse kokku ja on asju, kus võib-olla raha juurde pannes suudaksime palju rohkem ära teha. Üks oluline roll on meil perearstidel. Perearstiteenus on üle Eesti väga hästi kätte saadav. Perearst on inimese esimene kontakt tervishoiusüsteemis. Tervisearst on see, kes pakub tuge süsteemis orienteerumisel, nõustamisel, terviseküsimustes, ravis. Üks tuleviku visioonides kindlasti on perearsti võimaluste ja rolli järjepidev suurendamine. Käesolevast aastast on käivitunud suur ja kallis projekt ja loodame, et ka edukas projekt on tervisekeskused igasse maakonda vähemalt 2, mõnda 3. Kindlasti tänu sellele perearstide töötingimused elamuspiirkondades paranemad ja loodame, et ka sellest on tunduvalt suuremat abi ka kõikidele maapiirkonna inimestele, kellel on vaja arstiabi. Oluline on kindlasti ka personaalsem lähenemine patsiendile, olgu selleks e-teenuste areng ja nende kasutelevõtte tervishoiuteenustes. Näiteks haigassa poolt ravimite koostöö, toimeregistriteenus, e-konsultatsioon, digiregistratuur ja e-saatekirjade arendamine. Need ei ole kindlasti imerohud, kuid see on jälle üks võimalus parendada, kiiremini informatsiooni saada ja võib-olla ka kuskilt kulusi kokku hoida. Aga me ei saa kindlasti ka siin saalis, kuigi siin saalis on arstid, ümber ega mööda minna õendusest, seal juures koduõendusteenuse arendamisest, mis arvestaks vananevat elanikonda ja vajadusi sotsiaal- ja tervishoiuteenuste integreerimisel. Kuna haiglavõrgu arengukava määruse kehtivus lõpeb aastal 2018, on vajalik osapoolte koostöö. Ja sotsiaalkomisjon on detsembrikuust alates, kui haigassa hakkas kirju saatma laiali, et haiglates ravijuhtumite arv peaks vähenema. Seda teemat kogu aeg kuuma kartulina hoidnud ja sellel kuul ja järgmine kuu on kõikide osapooled kutsutud meile komisjoni, et leida parimad lahendused ka Eesti Õdede Liidule on see kutse edastatud, et juunikuus kokku saada
Teie olete need, kes peaksite ütlema, kuidas edasi minna. Üks on selge, et sotsiaalmaksust täna välja ei tule juba midagi teha ole. Haigekassas on küll reservis 100 miljonit, kuid eelmine aasta oli puudu 20 miljonit. See järgi on, see aasta on küll kirjutatud eelarves miinusega 10 miljonit, aga see number kindlasti on sinna 20 miljoni juures. Ja pole palju vaja. Veel 3-4 aastat ja see reserv on läbi. Kas eestlasi inimesed on valmis mingis uueks maksuks? Ma kardan, et ei. Kuskilt tuleb leida lahendusi, kuskilt tuleb otsida neid ja leida parimaid võimalusi. Aga oluline on see, et teie kui arstid, teil oleks võimalus siin Eestis hästi tööd teha ja see oleks ka mõistlikult hästi ka makstud. Ma soovin teile kõigile ilusat arstide päeva, et need kaks päeva oleks teile aktiivsed, te saaksite häid mõtteid ja Riigikogu sotsiaalkomisjon on alati valmis teid kuulama, teid külla kutsuma ja ma ise vabandan, et kahjuks ma ei saa teie juures väga palju pikemalt olla, sest täna on meil Ida-Viruma visiit. Me teame väga hästi, et HIV-viiruse probleemid on ka seal haiglas, Ida-Viruma haiglas on arstide probleemid. Et me kohtume nii täna kui homme seal erinevate tervishoju teenust pakkuvate ettevõtetega, et leida ühiselt neid muredele lahendusi, mis neil seal ees on. Aga aitäh teile ja veel kord ilusat arstide päeva!